Ar Janglenn Drouzus gant Myriam Guillevic. Klevet a reer dor an oto e strakal ha mammig o vont kuit. Kas da aferioù d'ar gambr, Lila, a vousc'hoarzh mamm-gozh d'he merc'h-vihan. Redek a ra ar plac'hig betek ar gambr, leuskeñ a ra he malizenn ha diskenn a ra. Mont a ra da dremen ur sizhuniad vakañsoù e ti mamm-gozh. N'eo ket distroet a-c'houde vakañsoù an holl zen pa oa bet kollet e forest an huñvreoù. Mamm-gozh eo a oa deuet d'ar gêr da lidañ Nedeleg ha bet e oa Lila e vakañsein er menezioù e miz C'hwevrer. Met setu erru an nevez-hañv. Mamm-gozh a gas an tasad chokolad hag ar gatevenn a ra pondalez. Splanniñ a ra an heol ha flour eo an amzer. Ar bokedoù-laezh hag ar bleunioù Sant-Julian a liv ar jardrin. E-men emañ Bim-Bim ? a c'houlenn Lila. Sur emañ e pourmen, a respont mamm-gozh. Tuchant e oa e kousket ar eletonenn. Ne vo ket pell e tistreiñ. A-boan echu gant he frazenn ma wel Lila ur voulenn zu e sevel a-us d'ar geot. Penn Bim-Bim eo. E kousket emañ c'hoazh, astennet en un tachad heoliet, nepell doc'h ar wezenn velen. Chomet eo melen ar wezenn ? a eston Lila. Ya, drol eo neketa ? Me 'grede e oa melen rak an diskar-amzer 'oa. Met he deus ket kollet he delioù ha chomet int melen. Glas-sklaer eo ar re nevez, met doc'htu pa int arru bras e taont da vout alaouret. Brav eo. Ya, brav, met iskis memestra, a vouskomz ar plac'hig. Ne oar ket Lila petra soñjal ag ar wezenn vurzhudus-se. Un toull zo en he c'hef. Ha pa oa bet Lila a-barzh e oa bet kaset en ur forest dreistordinal. Forest an huñvreoù eo sañset, hervez mamm-gozh. Aon he doa bet du-se ha daoust ma ne oa ket c'hoarvezet netra fall dezhi, n'he doa ket kredet tostaat doc'h ar wezenn a-c'houde an avantur-se. Sellout a ra doc'hti ha divizout a ra chom pell anezhi, ken kas. Antronoz mintin emañ Lila Hélène trankilik àr al letonenn. Klouar eo an amzer. An heol lentik c'hoazh zo e splannein ha ne weler nemet ur goumoulennig skañv é lezirein en oabl. Bim-bim, e-talti, zo é c'hoari gant ur volotenn. Ar c'hazh bihan zo é lammat, é lampat, é zailhat en ur voutailh da c'hoariell. Lila a c'hoarzh é sellet doc'htañ. Arrestiñ a ra doc'htu pa wel e-men eo bet kaset ar volotenn gant ar bisig. Ruilhet he deus hag aet eo e toull kef ar wezenn velen. Mes Bim-Bim a chom e-tal ar wezenn e-lec'h mont d'he c'hlask en toull. Sellout a ra doc'h Lila. Marv, marv ! Ne faot ket mui da Lila mont en toull milliget-mañ. Petra ober ? Aet eo mamm-gozh d'ar vourc'h d'ober he troioù evit merenn. Neuze ne dapo ket ar volotenn evit Bim-Bim. Gortoz he distro ? Ya, gwell eo ober mod-se. Marv, marv ! Setu Bim-Bim e viaoual, tristik dirak ar wezenn velen. Sellet a ra doc'h Lila gant dizesper. Marv, marv ! Lila a stank he divskouarn gant he bizied. Mes ne c'hell ket mui lenn. Marv, marv ! Hegaset e tosta Lila doc'h Bim-Bim. N'int ket en toull milliget-mañ. Bet on ur wech ha n'int ket mui. Marv ! Bim-Bim, mar plij ganez, tav. Marv ! Porcher Lila ne oar ket mui petra ober. Sellout a ra doc'h Bim-Bim, doc'h ar wezenn velen, doc'h Bim-Bim en-dro. Mat eo, mat eo. Ma ne lakaan nemet ma dorn a-barzh n'eus riskl ebet. Ha Lila ha tostaat doc'h toull kef ar wezenn velen.